Neeli Drum is back. Norok Neeli Drum o butharlaimani mamla to norok thangnai bisi 2025 o nugwi mankha na je Muskan mungwi bwrwi khoroksa nijini hamjakma chwla Sahil bai milogwi bini bwsai Sorobno butharwi tukra tukra khaiwi Neeli Drum o dawi cement bai khaiwi kalgwi rwmani mangpili. A mangpilini haino tabuk Neeli Drum is back taisa return khai phaijwkha. Kintu tabuk hwnkhe oro bihik bwsaino butharliya, tabuk hwnkhe buphano se bwsajwla se butharjio, tai tukra tukra khaiwi Neeli Drum o khai taisa dawi tonirwjwkha. Norok o mangpili khwnamani pore norok sai mano chungjakha na je omo boro patikha tai tamni bagwi bwsajwla ba nijini buphano butharna nangkha. Hadi khe sai khwnai rwnai mo twi kisa kok norok nai tongdi ani channel o paiya sa. Tabuk haino hai Neeli Drum ni tei kaisa mangpili kasui phaijwkha. O mangpili kasawi phaikha Uttar Pradesh Lucknow ni hinwi sai mankha. Sai mankha khoroksa Arabpati buphano bini bwsajwlano butharmani pore tukra tukra khaiwi Neeli Drum o dai toni kha hinwi nugwi mankha na norok o mangpili video ni screen o. Tei norok sai mano chungjakha na amoni ukulukni karon tamo hinwi. Sai manmani mote bupha wngkha khoroksa Arabpati, buphani mung Malbendra Singh hinwi sai mankha. Tei sai mankha bupha khoroksa businessman. Tai borokni 19 ta pathology lab tongo tai duita chuwakni theka tongo hinwi sai mankha. Sai manmani pore bupha Malbendra ni kaisa ichha tongmani je bini bwsajwla Akshat je buphano butharnai bini mung wngkha Akshat. Bwsajwla Akshat NEET exam pass khaiwi MBBS pori rwnani hinwi. Kintu bwsajwla Akshat MBBS porina uchungjakya, bini bwkhao interest tongo businessman wngnani tai restaurant bar mwtwi hai khuluknani bwsajwlani khao tongo hinwi sai mankha. Amoni bagwino bupha bwsajwlani bisingo kisa anban kok banglaima hai rogo kasai phaio hinwi koktwma rogo kasai phaikha. Sai mankha thangnai koyek mas swkang bwsajwla Akshat nok yakarwi thangmani tai aphuru bwsajwla kaisa chithi o swi kwlangkha je bwsajwla MBBS porina uchungjakya bo businessman ba restaurant se khulukna uchungjago hinwi aro swi rwmani ba swi kwlangmani. Amoni pore bwsajwlano samani je jodi nwng businessman wngna uchungkha khe nijini bal bwtwi bai wngdi hinwi. Tai bwsajwlani khe asa tongmani je buphani pathology lab no phalwi restaurant bar khuluknani hinwi. Amoni bagwino buphani bisingo walai suklai kasai phaimani hinwi koktwma rogo kasai phaikha. Tai sai manmani mote bwsajwla Akshat bongni nokni license gwnang rifle baino buphani bokhorogo kogwi butharkha hinwi. Kogwi butharmani pore bwsajwla buphani totorano hwnkhe tanwi hachalo bolongo khaiwi khibiwi rikha hinwi tai bad baki bwsakno hwnkha khe ari bai ba korat bai khaiwi bwsajwla Akshat tukra tukra khe rawi Neeli Drum o khaiwi bongni nogono nijini floor o khaiwi hui toni rwkha hinwi koktwma rogo kasai phaimani. Tai sai mankha bwsajwla puila o bupha kwmamani twiwi bayan rwmani je bupha 20 February ni dino kok banglaimani pore nokni yakarwi Delhi o thango hinwi tai 21 February ni dino kiphilwi phaino hinwi. Kintu 23 February ni dino khai taisa bwsajwla thana o thangwi report khaikha je bupha kwmajak hinwi. Tai aphuru hwnkha khe bwsajwlani mwtwi hai bar bar boyan bodolongmani pore police rok bwsajwlani phasing sondeho wngkha tai kaham khai investigation khai naimani pore hwnkhe sai mankha buphano butharnai tai keboya bwsajwla se hinwi. 20 February ni dino bupha bwsani bisingo kok banglaimani pore bongni nokni license gwnang rifle baino buphano bokhorogo kogwi butharmani pore bwsajwla Akshat korat bai khaiwi buphani bokhorokno hwnkhe nokni hachal 21 kilometer jongolo thangwi khibiwi rikha tai bad baki bwsakno hwnkhe korat bai khaiwi tukra tukra khe rawi Neeli Drum o khaiwi bongni nokni tolani floor o no hui toni rwkha hinwi. Ulo police rok natugwi phaimani pore hwnkhe a Neeli Drum o bahai mwnam khai buphani mang kwthwi mankha tei sai manmani mote bwsajwla buphani o bad baki mangno sato twlangwi sogwi rwi rwnani hinwi tongma phu. Kintu amoni se swkangno police rok bwsajwlano romkha. Hwnkhe norok nugwi mankha na haino hai taisa bupha bwsa butharlaimani mangpili kasui phaijwkha. Haino hai Neeli Drum ni o kirima chisa patimung taisa kasui phaijwkha. Haino hai thwi bai thwini ristoka butharlaimani norok nugwi mankha na.